Piffissami sivisuumi ajornartoortoqassagaluarpat containerit upalungaarsimanermi sillimaniarnermilu atortunik imallit Danmarkimiit Nuummut tikipput. Toqqit assigiinngitsunik atorneqarsinnaavoq, siniffittut, nerisarfittut, kateriffittut, uunasserfittut, tassa taakkua atorneqassapput. Inuugujoq, qulequtarisatta saniatigut allanittaaq takusassiumaarpugut, ullumikkut februaarip tallimaanni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Pigeriikkatsinnit annerusumik pissarsinerput qularutissaanngilaq. USA-mi præsidentip tullersortaa J.D. Vance nunarput pillugu danskit nunanut allanut ministeriat ataatsimeeqatigeereerlugu taama oqaaseqarpoq. USA-p Danmarkip nunatta takornanni illersornissaq pillugu sinaakkutissatut isumaqatigiissutit USA-p pissarsiaqarfiginerugai præsidentip tullersortaata TV-qarfimmit apersorneqarnermini oqaatigigai nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allaaserisaqarpoq. Siornatigut pissarsiariikkatsinnit annertunerusumik pissarsiaqarnerput qularutissaanngilaq. USA-sunik pissarsiaqarnersoq præsidentip tullersortaata apersorneqarnermini itinerusumik nassuiaateqarfiginngilaa. USA-mili præsidentip Donald Trumpip NATO-p qullersaa Mark Rutte januaarimi ataatsimeeqatigeereerlugu nunarput pillugu sinaakkutissanik isumaqatigiissuteqarfigisimallugu oqarpoq. J.D. Vancep USA-p nunanut allanut ministeriat Marco Rubio peqatigalugu danskit nunanut allanut ministeriat Lars Løkke Rasmussen nunanullu allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt januaarip qiteqqunnerani oqaloqatigilluarsimanerarpai. Oqaloqatigilluaqaagut, tamannalu nuannerluinnarpoq. Ilami Europamiut inuttut inussiarneqigamik naapeqatigiissuteqarnissamullu piumassuseqartupilussuullutik. Taavali saassuttarpaatigut Amerikamiunillu suleqateqarusunnginnertik oqaatigalugu. Utoqqatseraluarpunga, tamannali ilumuunngilaq. Pissutsilli ilorraap tungaanut præsidentip tullersortaata ingerlassangatippai. Pissutsit aaqqikkumaarnerat tamatta nalunngilarput. Isumaqarpungalu taama aaqqiineq Europamut pitsaasuusoq. Pingaarnerpaamillu USA-mut iluaqutaassasoq. USA-mulli nassueruteqarsimanerat naapeqatigiissuteqarsimannginnermillu oqalunnerat ilumuunngilaq. Danmark NATO-mi suleqatit pitsaanerpaat ilagigaat J.D. Vance apersorneqarami oqarpoq. Illersornissamilu Danmarkip aningaasaliissutai Ruslandip Kinallu aningaasaliissutaanut sanilliullugit annikippallaarnerarpai. Aamma Ruslandip Kinalluunniit raketsinut igeriuttakkanut illersuuteqarneq innarlissagaluarpassuk USA illersuisussaammat pissarsiaqarnerusariaqartoq J.D. Vance ilanngullugu oqaaseqarpoq. USA Kalaallit Nunaannik piginnittuunngilaq. Iluaqutissartaanillu pissarsinavianngilagut. Taamaattumik malittarisassat allanngulaartigit. Raketsinut igeriuttakkanut illersuuteqarnissanut aaqqissuussat nunarsuarmiittut tamaasa USA-p illersussappagit. Akerlianik aamma uagut pissarsissutigisariaqarparput. Piffissami sivisuumi soorlu ulluni tallimani innaallagiaaruttoortoqassagaluarpat containerit upalungaarsimanermi sillimaniarnermilu atortunik imallit danskit inuiaqatigiit isumannaatsuunerannut upalungaarsimanermullu ministeriata nassiussai Nuummut ippassaani oqqunneqarput. Singapore akitsit taavalu uku tunngit assigisaallu. Upalungaarsimanermi sillimaniarnermilu atortussat Danmarkimiit nassiunneqartut imarai. Containerit iluaniipput assigiinngitsut toqqit maani isersimaffigisat assingi arlariit assigiinngitsut. Siniffiit, Singapore, allallu oqorsaatit, kiassaatit, kallerup innerani sarfaliitit, nerisassat, taakkua assigiinngitsorpassuit iluaniipput, taavalu toqqit assigiinngitsunik atorneqarsinnaavoq, siniffittut, nerisarfittut, kateriffittut, uunasserfittut, tassa taakkua atorneqassapput. Nerisassat imilertakkat assigiinngitsut panertullu sillimatut aamma pigineqartussat. Ullunut tallimanut upalungaarsimanissamut innersuussutinik naalakkersuisoqarfik qaammat kingulleq saqqummiussivoq. Aamma asimi angalaarluni pitsaasagaluaq. Unalu periarfissaq pissakinnerusunut iluaqusiiumaartoq Peterborgip aamma oqaatigaa. Tassa arlaannik pisariaqartitsit seqaleriataassappat, upalungaarsimanerup iluani piareersimaffissagut assigiinngitsorpassuupput. Qamittoornerisinnaapput pinngortitaq peqqutaalluni arlaannik annertuumik susoqarnera ilitigalugu piareersimatitaasinnaapput. Assigiinngitsorpassuarnik tassa piareersimasuutigalugit atorneqassapput. Innuttaasut toqqissisimanerunissaat aamma inoqatigiinni upalungaarsimasuutitat tamarmiusut nukittulerulernissaat anguniagaavoq. Upalungaarsimanikkut sinerissami nunatsinni tamarmi suli annertunermik piareersimanissaq taanna siunertaralugu Danmarkimi upalungaarsimanermut oqartussat isumaqatigiissiorfiginikuuagut. Taakkulu tunngavigalugit maanga tikisinneqarnikuupput. Siunertaalluni piffinni kommunini upalungaarsimanermut oqartussat suleqatigalugit taakku siammarterneqarnissaat piareersimasuutigineqarnissaallu. Upalungaarsimanermi sillimmatissat containerit qulit sinerissamut nassiunneqassapput. Sulili illoqarfinni sorlernut nassiunneqassanersut oqaatigineqanngikkaluartoq suliaq ingerlasoq Naalakkersuisup oqaatigaa. Aallartisalereerpaat kommunini taakku oqartussat peqatigalugit, oqaloqatigalugit ataqatigiissarlugit siammarnissaat. Taanna ingerlalereerpoq. Aamma naatsorsuutigaara piffissami ungasinngippallaanngitsumi apuuffissaminnik apuusussasut. Taavalu aamma uku qallunaat upalungaarsimanermut oqartussaaninngaanniit inuit tikinnikut piffinnut aamma angalaqataallutik, ukua ammarterneqarneri ilitsersuussutigineqarneri ingerlassagaat ilisimasaminnik aamma tassani avitseqatigiillutik ilisimasat piffinnut aamma nukittorsarneqarnissaat taanna aamma eqqarsaataavoq. Containerit ilaqqinnissaat pisariaqartinneqassappat allanik tikisitsissallutik Naalakkersuisup Peter Borgip ilanngullugu oqaatigaa. Trumpip præsidentiuffiata siulliup nalaani Trumpip aqutsisoqarfiani atorfiliusimasup Trey Hornip Kangerlussuarmi qarasaasianut paasissutissaasiviliornissaminik pilersaaruteqarnera KNR-imit nutaarsiassiissutigineqareersorlu Kalaallit Suliffeqarfiutaat Trey Hornimut attaveqartoq Naalakkersuisoqarfimmit oqaatigineqartoq paasinarsivoq. In the technology sector, so, Trey Hornip Kangerlussuarmi pilersaaruteqarnera pillugu KNR-ip saqqummiussinerata kingorna inuussutissarsiornermut aatsitassanut nukissiuteqarnermullu Naalakkersuisoqarfimmit ilumuunginnerarneqarpoq. Kingornali Naalakkersuisoqarfik sukumiinerusumik misissuereerluni nutaanik paasissutissaateqalerpoq. Erngup nukinganik nukissiorfiliornissamut neqerooruteqarnissaq maanna piareersarneqartoq, erngup nukinganik nukissiorfiliornissamut neqerooruteqarnissaq maanna piareersarneqartoq suliniummullu soqutiginnissinnaasut siorna oqaloqatigineqartut Naalakkersuisoqarfiup ilisimatitsissutigaa. Trey Hornip CNBC-mik januaarimi apersorneqarnermini Kangerlussuarmi qarasaasianut paasissutissaasiviup aappaagu killilimmik ingerlanneqarsinnaalernissaa naatsorsuutigilereernerarpaa. Naalakkersuisoqarfiup siusinnerusukkut oqaatigisimasaatut Trey Horn suliffeqarfiutaanilluunniit GreenMedimit sinniisut oqaloqatigineqarsimanngillat. Kalaallilli suliffeqarfiutaat Naalakkersuisoqarfimmit oqaloqatigineqartut ilaat Amerikamiumut attaveqartoq maanna paasinarsivoq. Naalakkersuisulli ingerlatseqatigiiffik maanna Trey Hornip Kalaallit Nunaanni suleqatigisaanik taaneqartoq maajimi 2025-mi ataatsimeeqatigaa Naalakkersuisoqarfik allappoq. Suleqataatalu kalaallip saaffiginninnerata kingorna ataatsimiisimallutik aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni suleqataasup neqeroortitsinermut soqutiginninnerminik saqqummiussinera ataatsimiinnermi pingaarnertut sammineqarpoq, Naalakkersuisoqarfik allappoq. Kina suleqataanersoq KNR-imut ilisimatitsissutigineqanngilaq. Erngup nukinganik nukissiorfiliornissamik suliniutip sumut atorneqarnissaanut tunngatillugu periarfissat arlaliusut inuussutissarsiornermut aatsitassanut nukissiuteqarnermullu naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip KNR-imut januaarimi oqaatigaa. Kalaallit Nunaanni Politiit 26-nik ukiullip Sisimiuni ippassaq unnukkut saassunneqarneranut atatillugu ilisimannissinnaasunik ujartuipput. Arlallit 26-nik ukiulimmut saassussisimasut politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Saassussineq Sisimiuni najukkami Kristian 28-p aqquserna 12-imi pingasunngornermi unnukkut unnuap qeqqanngilaartoq pivoq. Saassussineq politiinut nalunaaqutaq unnuap qeqqanut tanneq qulinngulersoq nalunaarutigineqarpoq. Pisumut takunnissimasut imaluunniit paasissutissaateqartut Sisimiuni politiinut saaffiginneqquneqarput. Sisimiuni politiit oqarasuaammut 70 13 22-mut, tassa 70 13 22-mut sianerfigineqarsinnaapput. Nunarsuaq tamakkerlugu kræftimut akiuiniarnermut ippassaq ulloриtinneqarmat Peqqissutsimut Naalakkersuisup Anna Wangenheimip kalaallit peqqissartut illuanut Københavnimiittumut pulaarnermigut malunnartippaa. Nunatsinni kræftimik nappaatillit Danmarkimilu peqqissartut atukkatigut ajornartorsiutaat periarfissaallu pulaarnermi ukkatarineqartunut ilaavoq. Peqqissartut qanigisaallu uumammiorisaminnik sunillu pisariaqartitsinerminnik paasisaqarfiulluartut taakkualu isummersuutaat pingaaruteqartut politikkikkut sulinermi ingerlateqqinneqassasut Peqqissutsimut Naalakkersuisup tusagassiorfinnut nalunaarummi oqaatigaa. Kalaallit kræftimik nappaatillit ilaqutaallu ikiorserneqarnerulernissaasa sulissutigiuarsinnarnissaa pingaartuusoq Anna Wangenheimip aamma oqaatigaa. Samat nunatsinneersut tingui sooq qernertissinnaasarnerat ilisimatuut 2021-mili misissuiffigaat. Kuannersuarniillu mingutsitsinerup pissutaannginnera maanna paasineqarpoq. Kujataani savat tingui qernertissimaneri takussaasarpoq. Kuannersuit misissuiffigineqarnerata peqqutaasinnaanera savaatilinnit ernummatigineqartarpoq. Tamannali allanik peqquteqarnera Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarumminni allaaseraat. Savat tingui qernertissimaneri pissutigalugu aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermut imminut pilersornermullu naalakkersuisoqarfik ilisimatuussutsikkut misissuinermik 2021-mi aallartitsivoq. Ilisimatuut Göteborgip, Aarhusip Københavnillu universitetianeersut suleqatigalugit misissuisoqarpoq. Misissuisut Savaaqqat 31 Neqi A/S-imeersut misissugassanik tigusiffigaat. Aamma savanit savaaqqanillu 20.000-init amerlanerusunit paasissutissat misissoqqissaarlugit. Misissuinerulli takutippaa savat ulorianartortaqarnatillu mingutsitsinermit sunnigaanngitsut. Tinguit qernertuunerannut suna peqqutaanersoq paasineqanngilaq. Ilisimatuulli pinngortitami pisartut mingutsitsinermit peqqutaasorineruaat. Uumasut sananeqaataaniissinnaavoq nerisaaneersuulluniluunniit. Australiami, Norgemi, Falklandimilu qeqertani savat qernertunik tingullit aamma naammattoorneqartarnikuupput. Eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliortortatta ingerlanerat nunatsinni nunanilu allani ersarinnerulernissaat aningaasaateqarfiup anguniagaasa pingaarnerit ilagaat. Tamannalu pillugu silamut ilimasaarut saqqummiunneqareerpat nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit unnuk mannami sammineqassaaq. Kikkut aningaasaateqarfimmut qinnuteqarsinnaappat aamma qaqugu qinnuteqartoqarsinnaava? Ilaatigut tamanna imaluunniit tamakku paasissallugit pingaaruteqarsinnaavoq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.